Tae manuia, tae file mu, le alofa malaanga lenei o le Atua. Good morning. Good morning. Yeah, tai. Yeah, o le taimine o tatou sounding. Yeah, pion tau silafia, sanga e lo tu tamatau, tuanga vale, iloa i le alofa malaanga lenei o le Atua. O maia, o le atatou tāpua i atu le Atua. Come, let us worship God. Yo tau oli oli le li e le au noa, o te toe whai atu. Yo tau oli oli i e iloa ia o tau anga manu i tangata uma, ua lata mai le li. O le manuia fo i mai le Atua, o lo sili lava i mea uma e manatu i ai. E leo i nai o tau loto, ma o tau mafaufau ia ke riso Yesu. Rejoice in the Lord always. I will say it again. Rejoice. Let your greatness be evident to all. The Lord is near. Do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your requests to God. Tatou te talo mo le anganga pa ia. Rejoice is a reaction initiated by the impact of a moment shaking the soul. We rejoice for the unconditional love that has impacted our lives tremendously. Forever grateful for the gift of life, Holy Spirit, our provider. Tend to our need as we place worship to Thee. In Jesus, our sovereign Lord, we pray. Ole oli oli e afuafua mai le loto o to ia le alofa fas no Afio e peo na talapau e te walanga ai le fa vi in fa malo i lo fa tau ola in malosi o lau fa nau
Anganga pa I ai, mātou to mga sili. Afio mai me te pue o mātou loto ina ia mausa. Li ai lau o fio ilo mātou wha moe moe. Tu mau le vi inga I lau o fio. Te o il whaavavau. Whaavavau lava. Amene, amene. O le tātou pepese ma vivi le atua le pese iwa se fulu ma le valu. Iwa se fulu ma le valu le pese o le tātou pepese whātasi ai. Ia ele manatu o nei tae au leua tangaloa titi le atua le nei tae au. Le fo o momoli e tātou teitai sunga chaplain fui mono. Tātou wha apolo ma tātou wha sangi tātou tapa au sidi le langi.
Le ua umana to tō le niu le tua oi, ma whanga le u le vātetea, a wāhal tātou vātapu ia, ma le tātou mata i sili le langi. Le ni te aeao le tala i le ase singa i Afionga i te akono, o lo mawalunga pea le alofa ma le anga leo le atua, amata mai lava le tamato ina, tina nga luenga, se i ho lava le au whainga luenga to tofi o le atua, o lo whaano no manu to tonu si tātou e kālesia, o lo manuia fo i tina ma ta mama tua, o lo manuia fo i le sunga te te whanu, ma whatua, ai mai se fo i le ftalinga tu malele ia te oi le te te akono, ma le perstene i maftanga tina, o lo manuia fo i Afionga te akono ma o lātou tau ainga. Tala fia le nita e au, le ua tātou whaitapua inga watasi ma le tātou ta māma lolo, sunga ia toni nao tala. Le vi ia ile alofa ma le angalei o le atua. Le nita e au, le ase whaalele ngā fulu a talalelei, e awhia ngai mtātou, i alu ma le mana o le atua. Pa se fatu le lei, i ola ola. I a tala ia le ase singa le nita e au, soifua ono kiriso. Ua whaafafonga le tātou e kālesia. Ia e maise fo ilunga au penga te whailangi, nisi o tātou au ainga, te māma tina, ainga, whanau olo o mata mai, ma tāpua i mai. Tala oto le ngā luenga sunga i te akono lo whaia nei, lea tai au, ma lea tai au, a sia i foi le pa ia ma le mamalu o lo tātou e kālesia. Ia e le toe whaasilia la se whamtalanga. Nā o tau whaafonga, tātou toe wheiloa e mali tamā, ia, o se tasi fo au auna, mana mālo, ia, vi ia le alofa ma le anga le lei o le atua. Ie tau ina ia whaamanuia le atua i ngā luenga o lo tau whianga iai. Ia, mai o tau whaamalo losi pea, tau tua le atua ma lana finagalo. Tātou ta talo whaatasi, ma mana tua whaatasi, tātou ta māma le tina, ia e meise le toa tele, tātou le o whaatasi ai. Let us pray. Omnipotent, omnipresent, gracious Lord, you are one that we come to worship you, and we give you praise and honor. As your sanctuary open right now, we open our hearts to you and we praise you and we thank you for everything you have done for us. God, you're a God of love. You're a God of mercy. Your provision that you provided for us every day. And then you'll always be with us. You made the cross you made the salvation on the cross for us through Jesus Christ, our Lord and Savior. And also, Lord, you gave us your holy presence, the gift of the Holy Spirit. Lord, we thank you. From the bottom of our heart, Lord, we say thank you. Who are we? Sinful people, that you made a salvation for us, that you save us from our sins, and also, Lord, from our transgression. A le nganga le whaafitai le tua e le uma. Tai au manui ai le lie le nei e kānesia. Amata mai maunga te tele se iao i maunga iti. O lau au whai ngā luenga. Susunga i au au. Tia kono. Ta mama tina. Ulunga ni i tupulanga talavou. E o lava nei o mātou whanau iti. Ai le ngata i lea le li o lunga au penga ta whailang. O lo tāpu wai mai hei le toa tele le atua.
Ma malo le li ie, ne nava ia so wa mauma li atu. Whetalo loa I lau whanau I feʻau mga luenga masani. Tiute ma whaiva peo na e te tofi nai I lātou. Ane ngata I lea le li ie o le vi inga lava I la wa fio. Wa tau lau le wha moe moe o nisi o whanau. Tu ina atu le ao ma le poi talo sanga o matua ai maise le pa io e kalesia. Ma lau whanau a toa le li ie. Lea o taunu, wha manu ia ina. Taunu ina le li ie I to tonu awa onga, to tonu vaenga au o le malo. Tiute ma whaiva ma so se mea le li ie. Ta maa whaafitai te le lava. Ele ngata I lea le li ie ua. Maua le malosi whaafowina. Au na le li ie. Sa ta otolia le tua le ngase. To tonu o whale mai. Lea ua mātou toi mafuta o le vi inga I la Ufio. Tala oto. Susunga I ti a kono le li ie. A sia I le nu. A sia I la we kale sia. Ai maise le toa tele. Wha malo le tua I lo wanga le lei. Tele lava upu I manu I titi upu I mala. Ta maa whaafitai tele lava. Maua tala o lo manuia le. To ina e maise le tina. Ma nisi foi. Ma langa atu le nai tu ono fono tanga. Lea tua e whaafitai le li o lo manuia I la tau lo alofa ma lo wanga le lei. Whaafitai le li ie le ano noa I o lo alofa whaalia I wha manuianga I tele. Ta mao a inga I tele li lingi mai. Mato tau li maina ma whao ngā ina. Ao le vi inga I la ua fio e le whai titia. Lau alofa leo ma pui ma tia sio mato wola. Le whaiva o le tapo inga le li ie le au sina o lo mato. Le nei nuu le li ie maise lau e kāle sia. Tui o le mun papanga po le fala ma feʻaula le mun la. Le atua o le vi inga lea le li ie. O lo whaia lava e tusa o lo finagalo ma lo valaau I matou. Tu mau ia te oe le vi inga e faavavau lava. Le atua o mana onga, le atua o le tali o mana onga uma, ai maise mana onga lilo I matou lau whanau. Niu alo mai au fonga alofa le li ie. Anga le lei le atua, le au sange, le tu vai le li ie, le whaiva le tangata o lo whaia pea. Ai maise le nei e kālesia. Anga le lei le whaao le nei e kālesia le tamato ina ma le tina. Le li ie o mātou leo whātasi o tiute ma whaiva peo ne valaau ina ai. Ai maise fuafuanga, wha moenga le li ie. La vasai la ua le nei vai tau. Ta maa, ma au muni au la ua fio. To e fo'i man wia. Ia maua pe la ua le loto no sai. Maua le li ie le malosi le tino, mafaufau le lei. Tau tua I pea la ua fio ma lo malo e maise le nei e kālesia. Anga le lei le li ie I ta mama tinao le nei e kālesia. Nisi o lo whaotau to lia le li ie ngase to tono a inga. Nisi foi o te mama tinao lo tau to lia o lato ngase to tonu le li ie o whale mai. Ma so se mea le li ie ta maase I alofa. Pa I ane pa I ifo I ailo ao wha malolo. Ma ou ao alofa, ma ou ao file mu. E malolo ai o lato ngase uma le li ie. Mai se foi uru ngā li I tau tua le li ie tu tonu a inga ma la ua fio ma le nei kālesia. Wha manuia la ua fio. Tupulanga la lo vao le nei kālesia. Ta ape lei tu ma lei tu o le atunu. Feʻau mga luenga o tiute ma whaiva a o onga.
So se mea ua valaau ina ai lātou leli i alofa. Tau taisi o lātou sa. Leo ma pui marutia i lātou. Ma wha manu ia la ua fio leli i lo lātou tau mawhai. Nai whanau iti leli i lo lātou tupu wae. Leli i alofa. So soani la ua fio i lātou loa awa mamatau la ua fio. O le amatanga leo manuia. Fuafuanga ma wha moenga le nei ka le sia e ale atinai. Le tui fafo ai maise to tonu o nganga le li i o lau whanau nei tamā. Alofa whātaunuina manuia whātaunuina file mu e lau o fio. Mātou te talo le li i le nei atunu o whai mo mātou tofi. I lātou o lo whai matai tai. To tonu le malo, to tonu e ka sia e maise le nuu. Male atunu atua tamā i alofa. So soani la ua fio. Whamanuia la ua fio. Alofa iai pea lo file mu ia i lātou uma le li e. Mana tua pea na i o mātou atunu pele. Samoa e lua. Ana whai ngā malo. Tai o leo e ka le sia e maise e atunu. Le li e iai lo file mu. Iai lo wanga le le iai o whamanuianga. Nei vai tau le li e. Whamanatu ina i fo i le tua. Le tūto tasio sio mātou atunu pele o Samoa le li e. I alofa whataunu ina mea umalawa. I le manuia ma le file mu mai ate oe. Fuafuanga uma le li e. O lo whaia e taitai whataunu ina tamai lo alofa. Mana tua le lalolangi puapua ngā tia. Lalolangi whetawai le li e. Le li e se alofa. Whaatofi le muina me umalawa. E lau o fio le li e. O ai nisi o fia maua o auala vea i le neitu la. Fia maua le mawhanawhana o lo alofa. Ia maua le li e le file muma ia te oe. Ia lofa le tua pa iane i ailo au faaola. Moa au file mu. Malanga le manima le oti. A fia ai le li e na yo mato tau ainga. O wou ma e pele ma e masani mau me mamai. Le li e. Ia lofa le whama pupuina o au file mu. Au mawhanawhana. Pa iane i ai le li e lo walofa tama. Le li e lo mato atua. Wa e sila fia lava. Sa awale si a e se selo na lima. Waiva lava o le tangata. Waiva o tamai mai lima o le sise. E anga sala lava i mātou. E a lava so mātou tau tua le li ia i la mo fio a maise a inga. Malaunga luenga. A e se lava i mātou le li ia. Ma e whatau waalo mātou tangata le li ia. Mātou te anga sala pea. O mātou ai oi o luma le li ia. Wha maangalo i mātou. Wha maangalo so mātou au nanga i la mo fio. Wha maangalo le li ia. So mātou ola tautua i tutono a inga o meise lau ngā ruenga. Ma ngalo i mātou e ala le whaola tanga na whaia Iesu ke wisolo mātou li whaola. A mātou whaongo longo e wheta lai mai e ala le whatau waa o lau auna. Neli ie ao hao ia i mātou le winga loloto o au a fionga. Ta tala le whaolongo. Ta tala le li ie o loto ma nganga o lau whanau. Ia ulu matafo lau le li ie, le lo loto au a fionga pa ia, ai maise lo alofa tu noa ia i mātou le li ie. Ia lea tua le te talo, ala atu o mātou talo tanga uma le li ie, ma te talo le le oa i loto maanganga o lau whanau, e le suafa manu malo Iesu ke riso, lo mātou li i ma le whaola, ai mātou fia te talo na ia hawa o inai i mātou lo mātou tamā o i le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo mālo. Ia whaia lo finagalo i le lalo langi e peo na whaia le langi. Te mātou ia mātou angsa. Mātou wha māngalo i nātu ie wanga leanga mai a te i mātou. Awa foi e taita ina i mātou i whao sosonga. La vea ia i mātou.
Awa e o le malo man. Toa malivi inga e whaavavau lava. Amen. Amen. O le atatou toi pepese I le atua I le pese se lau se fulu le pese o le atatou pepese. O le whaitawina o le tuspaia, tuspitfilia mo I tātou lenei taeau, mai le whaasino manga o le tātou tusi whaitauaso, from our daily reading, our church lectionary, tusi o Corinito,
Lua korinito lona mataupu e tolu. Our scripture reading on the 2 Corinthians chapter 3. Lea tatou faitau feʻau wa iai le faiupu e fitu se ia whaangata mai le se fulu ma le fitu. Afio pa ia lo tatou atua. Ai a whai sa whapea le mamalu o le sauninga na o mai ai le oti. Na tongia ai ni mtai tusi i uma, i maa. Ua le mawhai ai le whanaunga i sara enu o na pula toa atu i fofonga o mose. Ona o le pupula o ona fofonga. O le pupula lea e whaau matia. Awa a whai sa mamalu le sauninga na o mai ai le whaasala. E matua sili lava o na mamalu o le sauninga wa o mai ai le ami o tonu. A whai foi sa mamalu le mea e wha umatia. E matua sili le mamalu o le mea e tu mau. Ai le pe o mose, na tu e ia le ufiufi o na fofonga, ina ia le mawhai o na pula toa ai o le whanaunga i sara elu, i le i unga o le pupula ua whaau matia. Aua o nei o na pō, o loo iai lava le ufiufi o la tau loto, pe a whaitawina mose. Ma le whaiupu e sfurfitu, o le li fo i o le anganga ia, o le meo iai ne anganga. The greater glory of the new covenant. Now, if the ministry that brought death, which was engraved in the letters on stone, came with glory, so that the Israelites could not look steadily at the face of Moses because of its glory, transitory though it was, will not the ministry of the Spirit be even more glorious? If the ministry that brought condemnation was glorious, how much more glorious is the ministry that brings righteousness? For what was glorious has no glory now in comparison with the surpassing glory. And if what was transitory came with glory, how much greater is the glory of that which lasts. Therefore, since we have such a hope, we are very bold. We are not like Moses, who could put a veil over his face to prevent the Israelites from seeing the end of what was passing away. But their minds were made dull. For to this day, the same veil remains when the old covenant is read. It has not been removed, because only in Christ is it taken away. Even to this day, when Moses is read, a veil covers their hearts. But whenever anyone turns to the Lord, the veil is taken away. Now the Lord is the Spirit. And when the Spirit of the Lord is, there is freedom.
Afionga pa ia lo tatou atua. Ia tu mau ia te ia le vi inga e faavavau lava. O le launga i le suafa o le tamā le alo ma le anganga pa ia. Amene. O le alii foi o le anganga. O le mea o iai le anganga o le alii. O iai le saolotonga. Now the Lord is the Spirit. And when the Spirit of the Lord is, there is freedom. O le matua le nā no tātou launga le nei tahau. Faatulangaina e le tusi faitawasu. O le autu o mafaufaunga. Pa mai le tusi faitawasu. O se ufiufi fofoga ua Aveesea. Te whalongo. O se ufiufi fofoga ua Aveesea. A veil removed. Yeah, and vaina e whapea. A veil has been removed. A face covering has been removed. A face mask has been taken away. O se ufi fofonga ua Aveesea. E fesili al tagata. If you look at it, have you seen the theme like this? What's the first question comes to your mind? Le ase fesili te fesili ei. I lenei autu. Ole ale ufiufi fofoga. What is this veil is all about? Ai fai fo ia aveese le ufiufi fofoga. Ole ale mea ole ai va ai. What if this veil being taken away? What is exposed in front of you? The truth. Right? Is it? Or freedom? O le tusia a Paulo le kalesia I Korinito. O le tusi I le au faatuatua ina ia toe faamanatu. Ma faataua ina. Ma faamamafa ina. Le afio mai o le anganga pa ia. Le asa tātou faamanatu ina le vai aso lena tea. Le sa le Pentekoso. Le afio ane o le anganga pa ia. I lunga o le whanau faatuatua. O na faatusa le mose. Faatusa le apostolo. Le mamalu le nā o le anganga pa ia. I le mamalu I titi lava. Lea I le whengainga tuai. Tusi lea mose le mtato faitawina. Le soto lona matau betoulis fumalfa. A maua so avanoa faitau iei. Faipue luas fuluiva se whangata betoulis fulmalilima. Iei le tala na whaongainga mose. Faatusaina le apostolo. Le tala o le soto. Le tala o le aluane. O mose inungo le maunga. E whetaya I maleli. Whai mai ea. E pupuni o na fofonga. E pupuni fofonga o mose pe aluane inungo le maunga. E whetaya I maleli. Aisea. Ia wai, oti le tangata e vai le atua. E le mawhai o na vava ai seisi le atua. A haola na toi foi mose le nu. E pupuni la foi o na fonga. O na le pa ia le o le atua. Apostle Paul referenced Old Testament work from Exodus chapter 30
4, verses 29 to 35. To highlight a contrast for believers in Corinth, he emphasized the difference between the old and the new covenant. In the Old Testament, Moses wore a veil to cover the temporary cloud of God's glory after descending from the Mount Sinai. Paul explains that believers with unveiled faces should continuously reflect God's glory to the church of Corinth. Paul stated that in Christ that veil has been removed, enabling believers to seek God's glory freely and be transformed by the power of the Holy Spirit. Te fo ila lau tu, mai a lau tu, o tali fofonga, o ufiufi fofonga, ua Aveesea. A o fesili la, o ia ufiufi fofonga. Lea e tala noa ai le tatou autu. What are these veils? What are the face masks that we have been talking about? Ia o tali fofonga mo mua lava leo whamatala e Paulo. False teacher. O whaia onga pe pelo. O whaia onga sese. O ufiufi ia le, ufiufi ei mata o lau kerishano. Le au faatuatua i Korinito. Sau lava lea whaia onga sese matau mai. Ia, follow iai. Wa fetoso ina whapautolo e loi le faatuatua. Tagata nei o lo tau whasese. O le isi tali upumoni ne o lo tala noai Paulo. It's a misinformation, misunderstanding of the believers in Corinth. Tai se se ese ina. Tau faavalea o le isi le mea o le tupu. Pepelo, tau faavalea, tau faaleanga. Mele le tupu tono le kalisia, Korinito. Fe toso ina solo tangata. I tapo inga sese, whaia onga sese, ia maise lava le toa tele, o lo tau sese ina, le suafa o le apostolo. Man memun muni. O le mele o lo ta tele le vai tau Paulo. O tangata ua fai le tu la fono malato vai su. It translates legalism. Ua avea tu la fono ma vai su. Those who do well, focus more on the commitment, especially the 10 commandments that Moses gave it to them. Ai mana tuafo. Le ale tala Yesu. Ile Ioane valu le na ele mta upu. Le tala matangofie. Ina wo atu tangata e ave le fafine. Mamaya, o le fafine anga sala. Is an committed adultery woman. They brought it up to Jesus. E atu o la tusi Yesu nungole le. Matua maya ni tangata, ni fafine wa anga sala. Lale tala mose, eye for an eye, tooth for an tooth.
e tau ona fetongi ma. Ala ai tusi le li. Talalelei. If any of you have not sinned, first one throw the stone. Tongi sa ma pe a fai e te leo anga sala. Tangata lo mapo le tulafono. Mapo le tulafono. E ea ne nunga neli. O le inisi. O ta ape. Leo to e whamanatu e Paulo. Le tala lea le ali. Mele le tupu i te to tonu o Korinito. There's a lot of legalistics. They depend on the commitment that Moses had gave it to them. That's their life. Tulafono. Anything in their life, it's all about the commitment. Maileni, ayai la sa wang sala. Yeah, don't get them out. Ne te po mala e ni nunga ne li o tape. Le tala le. Tolu ana I mea taua ia o te fia whamtalaina. Briefly, I would say there's 3 challenges. Te lui nai oe mo mua aveese. Aveese le Ufiufi Fofoga. Take away that mask you're wearing every day. Take it away. It is time for you to do it. Whamanatuna Paulo, aveese nei ale Ufiufi Fofoga. Whatever Ufiufi Fofoga, whatever mask that you wear, take it away. Lua, make changes. Transform your life. Fai se suinga matango fie. A fai lavo lenei te ola le atuai. Aveese. Fai se ola ngafou. Sui nei. Ya, malmelo na tolu. Memon moni. Yesu ke riso lava. Le ola fou. Jesus is the only way. Jesus is the center of everything. Jesus is the one that frees you. Whatever burden you carrying today. Wanawo le tu ele ni tayo. Famanatu le na. Le famanatu na faaleagaga o le ni tayo. Leo o taunu mailo tatou sa folau. O ngā tutonu o le tausanga. We are in the middle of the year. Tai awa ena I le alofa maleanga le lei o le Atua. Amata yuni. Whamano whaafitai. Tau ola ngā lulue. Whaafitai le ono sai. Tau whaita talo. Tapo inga. Tui o le muli papanga. Whamano whaafitai. Ta mamatina mātitua. Lau sina sina. Whaafitai le ngā lulue. Amano lotou fai o le faiva. A le whamanatu o le talalelei le nei taeau. O le alii o Yesu Keriso. Tātou te maua e le saolatoma. Po le hā lava. Le Ufiufi Fofoga. O le nā ufiufi ei o Fofoga. Yeah. Aveese. Aveese nei. E peo na ungani atu ai le apostolo. O nu ese. Ia Korinito. Whatever face covering that you wear, take it off. Missionary. He mentioned briefly about something that dealing in my heart. And I think, and I believe, this is one of the problems, situation, issue tatou Samoa.
o le whai mawaisu. E le nau tātou Samoa fo, ia mese toa tele lalang. O le whai mawaisu, a wha Peritania o le addiction. Tele ia o le addiction ne cover ia tātou fōringa. There are so many of us who are addicted with something that really covers our face. Trust me. When I went to Samoa last year to do my research, addiction, there's a lot of types of addiction. You know, Samoa is quite it's a huge drug addiction or substance addiction going on in Samoa. That's another type of addiction. More substance. Our Samoa itself, tagata Samoa, o le vaisu lai e tagata Samoa on toa tele. I can name it more, tele. One of the biggest addiction that I notice in Samoa is an eating disorder. Yeah, it's an eating disorder. Hey, you have a choice. Put it that way. What about today? Is it technology is the biggest addiction in your life? Ufiufi Fofoga ia. Ufiufi Fofoga o tagata. Whaonga le, whai mawaisu, e lafi e tua le, whawhitauri. Leo toi whamanatu mai, le apostolo le netahau. Le li'i malana ngā luenga, e le ufiufia o na fofonga. Na te tala fofonga o le li, na te tala lo na loto, ina ia ola o e ma, ina ia ola le tangata na sala. Tatou umai ang sala. Jesus open up his face, open up his heart, so you and I can live the life that God wants us to live. Na pa ia I lava le sātauro. Whailonga nā o le tatala, o le fatu o le atua. Tatala le loto Yesu. Ina ia whaola ina. Pa I le sātauro matanga. Ai le ingata mai lava le sātauro. Na o lava le tunga mau. Toi soi fua manu mālo mai le oti mai le tunga mau matanga. Tatala lona loto mo waima. Tau ina ia pamatala loto ne li'i. Ona Afionga pa ia I tātou uma tatou tasi. Tu mau ia te ia le viinga e whaavavau. Amen. Ia, ole taimin nei. Ole taimin nei o le atu ina atu le avanoa. O le mafutanga tama, taitai o le mafutanga tama, ai alo nātou wha moe moe le nei tai au, wafutai. Test. Yeah. O ke whia kai mo lawa I le kanga masangi le whai ki a kong kai. Good morning, church. Good morning, church. Good morning. Yeah. Mako ke mo I whakalofa aku. Pa ia malu kako I kalesia Etena Fou ngai kai au. E whakalofa foi, Iuso malo, pa ia lakungu, ma whaina kako whai ka po inga whakasi nei sa pati. Malo la soi fo mau malangi mama. Ia o hele o masani, ia o kanga masani mako I kalesia Etena Fou o le Aso Sa muli e kau o le Aso Sa inga po le family service foi. E whaile aloha where. Ia le o mai nei masinga o me ia ua kau ko mai ia mātou le mafutanga tama ia wa Aso mako sa ia o alfa mai mai ngai aso kako le o whakasi ai ma kako mako faaleagaga ia ele ka ofia lava ngaluenga kaunga whai
ia mako kam fai aku ai o ki kalikongu ua maliliu ma ongo foi whanau kalengi ka eo lea foi ua o monga sai mangu ngongi fo ua lunga whaka kaulanga ia wale upa folofola sa fika i kunga haere sunga tai al mako kam whainga ia ngau si whapi aku e whamua ki rei kaulanga ngi ka eo ia mawhtanga tama ia saungi mai lea sidi kako wa i kai ia o whafonga
Ya. Ole matu vasenga e fia kele e usu pese. Fia usu pese masiva ma avalivi inga le Atua. Matu hao ngafi ya mai se ngai sungi ya wao mangai ki a kongo ia e uia sanguku oso foi ki a kongo iskaimi ia o famangalo ngafi ala ma ko kam fayaku o si fai fonga. Ua malie loloto I mea ua e whaia Yesu e o ao O te maluai E le mawhai o na whamatalaina O lo lenei E mata utia tele o lo alofa Ua malie loloto I mea wa e whaia Yesu e no ao O te maluai E le mawhai o na whamatalaina O lo lenei E matau tia tele o lo alofa Alofaina mai le amatanga le ali lo matai lo ula fitanga wa ova aya wa o tofoina ia ufa manuianga ia vi oele atua
Aveesea, upumoni a Aveesea sa o mai tatou sama e o mai la so le la ma Aveesea. Le uka ko o mai le o ngā kou le kausanga, o tanga mā, i ka po ngā maka kou, i au nei motu i kūrena sa, whamaoni mai, whamalasi mai ka kouwe. Ia, o si kapona. Sumako, sumako kong whainga vale na, al mea piko sinem ka ua, I ka ko mai, o mai man fia, whai ma le whamaoni, whai ma loko fia ia le atua, ai, mako kong whainga le na ngikura, I manguia kele kako saungia, manguia la sunga taitai, whaftai. Oh
tātou te talo mo le foai. Taulanga ia le atua lau whanau. Lo lātou lima foai ia toai mo lo lātou ola au auna I lago fio. Wofo I nātou le lie I o luma. E ale atina e o le nei ngā luenga ai maise ngā luenga o lo whenga iai. Mātou te talo le lie I alofa faatutumu. Me o whaangau ngau ina ono o lo malo. E le faatusa dia. Taulanga tutasi na e saunia. E ala ia Yesu Keriso malo na ola na saa mai. Neli ie se alofa whapa iam whamanuia. Lo mātou ola au auna I lau o fio. Ono Yesu Keriso o mātou valaau atuai. Amene. God is good. God is good. So ngole ke kaya mafkang kamali. Good morning. Ese ale au le lei mo le matango fie ia o tatou nuu pea good morning. Ia sa ufai atu foi leisia soe. Well, good afternoon. Ia ai manga ia good morning. Good morning people. Good morning church. Boa, matango fie le tae au totoa, I le alofa maleanga leo le tua. Afio mai tupu mai, o le atunu, afio mai le au whai ngā luenga. E ngāta I leo le, fisota I peau le ea, ia o mawhai o ne tātou whai tapo inga whātasi le nei asu. Ia la leanga leo le tua. Whamaile sunga le taitai ufiufi. Ranga le tunu ue. Ala langa le ato. Ta pena le sua vai ufiufi. E foi falolonga le tunu ue ufiufi. A wo foi le nei vai ta wa moli se le ni paia. Wa fifi mo ufiufi le tusi. Aisha. Paia. Mamalu. Whamo moio le nei taeau, ia ta tonu leo whafonga le atunu, whafonga le tatonu lotu. Feʻau taua moli lana wauna. Sunga le chaplain ia fui monu. Ta oso e pele whai ngā malanga. Ma ua leo o ngā tutonu le tausanga le wholanga. Le whai ngofia le nei mai tau. Halo ma whanau le kālesia, whau wina mai a o onga. Moli maulanga le leo le tua. Mau foi le nei taeau tua le kalesia ia leo to e tātou whai tapo inga sa whea I ngase o tino. Whātai Samoa le Afio mai tātou vivi I whātasi le tua I lona anga le lei. E lei whaingo fie. Whamai upu ni mtāsina e tupu mo lau ola le launga papa I lunga o le pua. Wa toa iei nā whaiva o manu felelei. Whaiva le nei aso, moli le ngang whātai, lau sunga le taitai, ia wā whaiva matiute o le nei aso. Wā saili foi tautai e le masa, po tua aun po le tai masa, ma mai saili se ofe. Saili ni maunu a wale, se unga. Lelena e seu. Le taitai au a wale wha moe le nei asu. Wha malo wha aftai. Whai le leo vai vamsua le nu. Mole atu le ngama wha aftai tele lau sunga taitai. Malo whai o le whaiva. Ia wane u folo le nei asu. Ia o ai se ai o wha moe mlanga I Etena Fou. Mātou tala. Boa pele utu e tele. Wha le nganga. Ia wale tautuaina de kalesia, ia e me se foi whaiva matiute wha malo, ia o whengai ei lau sunga chaplain, ang le leile tua mōre malo si tino, whasili sili le ngang, ia wā whaiva lau whengai pēma lau sunga malo whaatai. Ang lele tua paia le kalesia, se aso ma se taimi se tūla, ia toi te liu mai le whainga malanga,
I sunga le toina ma le whalitua, tātou wheloa i leanga le leo le tua. E mese tō telo le kāresia, ia o malanga o no whaunga whanau, ia iai le file mua le tua. Tō enga le nei aso, tu mau mai pele file mua le tua, ia e mese le maafutanga ta maa, sunga le taitai, maa lo, leo whaafonga le atunu, ia le suomalia lo leo, ia le nei aso wha maa lo whaafutai maafutanga, vi ia langa leo le tua whaafutai. Ia ua atu leo ta mao le nuu ma ia foi le alofa le atua le nei aso maisi ona feʻau folafola ia ua utulai atu ona folafolaga masani le tatou ekalesia e maisi lo tomaau nei foi aso e maisi lenei vaitau o le taulaga o loo faagasolo pea le auina o taulaga o le tiakono ia momoni ua togiola se lau tālā, kei le kisingatago fasefulu tālā, o le aso se lau fasefulu taulaga ma fainaao. Tatou au leoleo le aso nanafi, se fulu ma le 5 tālā. O le tatou sene, mamalolo toni nautala se lau tālā, o launga tupola e 5 se fulu tālā. Ao ia pia paulu tau se futala, a se folasa ri taeao 5 se futala. O le tau talatu e fa se futala. Tu ia auto lo vasa e fa se futala, momoniua, tongiola e 2 se futala. Lua tasi tuitele, 2 se futasi tala. Kele singatango, 2 se futala, te romi sa le fua e 1 se futala. Pitsolia, 2 se fulu tālā. Japan se maleato e fa se fulu tālā, mai kalongo leo 5 tālā, malani lua vasa e 5 tālā, li le vanu lua vasa e 5 tālā. Ni moe fiaseu 2 se fulu tālā, faatupunu ma le peai tu whaeono e 5 se fulu tālā, aftai. Victoria tu whaeono 2 se fulu tālā, Naomi Fanga 2 se fulu tālā, ai te Fanga, 5 tālā, ai se whanga 5 tālā. Sasa. Taupi Panama, 2 se fulu tālā. Paftai, pa tele pisua i o tātou malo i o tātou mafuta. Ia lewa, fwai mare 2 se fulu tālā, paftai tele. Nei o tātou malo, ai o liu papa, le asia si mai, le o tātou mafuta se tulou, se lau tālā whaaftai tele. Vao lala e 5 se tālā whaaftai. Lua nei e liapo, 2 se tālā, nolen e liapo, 4 se tālā. O tātou sene o le aso le nei, valu se lau 5 se matasi tālā. Valu se lau 5 se matasi tālā whaaftai tele tātou. A ingale, fo ia war tātou sene ni tāau e moiso taulanga nei o tātou a ingalo asia si mai, watu le nganga whaaftai, a ia lavale, tō maau o la foina pea, tōno le nei e kāle sia pea tō asia si mai whaaftai tele e moiso lau tele o tātou ngaruenga. O le foloa le na maua nei nei tālā e na maua le fitu se furu tālā, whaaftai tele le au, lafo a wara mafutanga ta maa. Ia, nei forfolanga ni vai tau, o le whamantunga o rumanai, ia o le si o tau singa fora ngā ruenga, le inte patau lai pe tātou e kāle sia, a ona tua atu, ia nei wanga nā o i suinga o le tātou tofila, ma tua o le tātou tofila mai, o le tamato e ina malolo, le ai o tamato e ina se tulou. Tamato e ina mai tātou tanga ruenga, to ina whaatonu mai taxes, i o le tātou tofi lea mo le Aso Sa e so atu, le leo na taula ima mau pe e tātou e kalesia o le to ina i ala fitanga, o le
salo le tātou toi mafuta fo i le masalo to ina o la pensione le tausanga nei. Ia le ona taulai pe ia ona ia le atua o le asauni e malolo. Ia le utua maua le o tātou whelo inga. Ma le tamato ina ia na fitanga. Ia na ona longo ma mau atu tātou i kalesia, tā penanga masani, tātou laulau, ai tātou tau ainga awar wha moe le tātou whelo inga ma tātou tamaa. Ia manisi fuafuanga e masani ai, whatau nuk pēa ia e moise ole, tātou laulau, ia o taitai e ave ma tātou tofi. Ia e leo na lau si le fia le tātou ngaluenga, tātou wa ai mamau ma tangtanga ia i fuafuanga ia. Ia uar whenga soloa ia whainga luenga ia au wasau ni atu mo le fontanga o le nei tausanga o le vai tausanga fontanga le kalesia. Ia marifono le tātou e kalesia, ia me maasani lava le vai aso na lua lava le nā, no winga e umar tātou mafutanga, ia vanga nā i se swinga, ia le tātou fontanga lava le saro na lua o le masina. Ia ti akono wha amuri mai, e imta upu ye fia tala no arte ti akono maisa laulau ia war fa leio la ingo ti akono tau fono pe uma nei tato sauninga a ye ni si mel toe pe ni foi mel ma ua fa longo ia tato fa longo pe lungo pe ngfai langi tato e kalesia e lua toi tato fa salonga ia manis fu fwanga ia to so atu malanga vai ma na ye upo ne yaso le ufiufi ia o mato o le nafi o le linga, feʻau i le leile. Tusa uma mea nei le, mea alofa le atua mo tātou. Ave lea ma tā oso a wā tātou whainga malanga mo lesi afa le la sau. Ia, so atua na malanga vai e wha maro tele ngā lue, tai lima foai, whaftai le tau atai mo ngaluenga le atua, manuia le ne yaso, le alofa malanga le leo le atua, mo ni foi nei o tātou mātua, o tātou wala nei vai tau, Sao manufu whanga tātou toi whelai, manuia tātou tofi, malolo atu whaftai. Whonga whatau waa, moni e toi nganga whaftai, sunga i te akono lo te ua pēr manu. I le asa ma le asa, ma malo whaftai ngā luenga mātango fie mai ea, o lo tau saunia mo tau whaia pēr mo le tāpua inga i lea sa, whawhitai le, whaenga tama, whawhitai tele le tau sao. E ui lava na pau ai o ai le pea. Radi inga lava i tu mau lea i le tua. Tu mau ai le tua. Ai whawhitai ai le tua. Whawhitai o tātou au ngā tama, matina, ua mabai. Ta oto mai tia sa. Lea sa lātou whaaba ea le upu voi lea e au ale ngai lau o tinae le au. Whaftai e leo whapea mai e au le ngai lau o tama. Ia, so ia. Whaftai tele ar tau sao, matango fie. Ia au hai am toa matango fie lava. Whaftai fo i le tau au mawhola ma le au foai. Ia sa ma le sa o lo whaia pea la fonga. Fa manuia le tua nisi o alo o ta mamatina o tupu mai o le atunu o mwhai o tātou whaita po inga whatasi wo mau mea mai ma inga ia tu mau pea le alofa ma le anga li lei o le atua ia te o tau mai tātou umalaba ma le tua pea i talo sanga ia ta mamatina o le ngā luenga o lo tua i tātou whea ngai fo ima nisi o fuafuanga o tau sila fia ia tātou nofo talo fo ima ta mamatina o lo taotalia lava i valaefu ma pulisia i maota, malawa, i tutonu fo i o aio ngasi o lo iele tōtele tau sila fia mana tua pe i talo sanga awane ngalo talo pe mo lātou talo loa i fo i o alo mwhanau tau sila fia fa unga e maise le feo inga lo fea ngai e le nei vai tau ma inga. Talo ia fa manuia ma leo ma pui ma lutia no lato wola ma sio tato wola le anga le leo le atua. Talo fa manuia. Umani ngā luenga le atua toa le li e ma le whatau waa lau whanau.
Ai mātou wha moe moe pe le anganga o la Ufio, me se lo alofa tu noa le li ie, e Faatuatua i lenei taulanga mamu lo mātou taulanga le li ie, i luma o la Ufio lo mātou tamā. Vi ingai tu mau ia te oe, le li ie o le a mātou tu ua, ma ta ape, tu mau mai lo alofa ma lo wanga le lei lunga o lau whanau nei, ai maise le lalo langi a toa, au Faatuatua uma le li ie, iai le alofa oe le tua lo mātou tamā, le alofa sa ili o Iesu Keriso lo mātou li auala, ma futaina i mātou uma e loa nganga, nei se yo el fa vavau lava. Amen.